Hnub no lawv tej tau nqa lawv lub tsev no los khawb kev. Nqa ntawm no mus tso rau nram no. Nqa ntawm no mus, thiab ntawm no mus tso rau puag hauv no. Mas hnyav heev. Nqa lub tsev me no tag, nqa lub tsev loj pem no thiab na. Mam pab saib seb yuav nqa tau li cas ua. Nqa lub nram no tag mas los nqa lub tsev loj no no. Peb ob peb leeg no xwb, xyov puas nqa tau lub tsev no tiag. Peb yog muaj ob peb leeg no xwb, ob peb leeg kwv tij no, tsawg tsawg xwb. Lam saib, saib mus seb nqa tau li cas ua rau, mam rov qab kuaj dua. Los ntev kawg qhov los txog no. Ib me ntsis mas tiav kiag.